Tuje kuba tunamuvuga ko, ariko tuba tugeze ku izina rya Hans Flick, ni umwe mu bamenyereza bavuga ngo basanzwe bamenyereza ino ekipe yitwa FC Barcelona, ko turavuga ko ari umumenyereza bavuga ngo yagiye kuba atogwa mu higanwa rya La Liga saison inarangiye, saison ya 2024 2025, ko ari umukinnyi bavuga ngo yagiye kuba yigenza neza kuruta abandi bakinyi. Frima no munsi ho turavuga witwa Hans Flick ati niwe yarose agashimwe uvuga kazwi izina rya Miguel Munoz Trophy, ni nk'umumenyereza bavuga ngo yitwaye neza kurusha abandi muri saison iheze muri La Liga, agashimwe gasanzwe gatangwa nuvuga ngo na La Liga. Wariko uradugira uvuga ati no munsi turavye nuvuga ngo Hans Flick ati nta débat, nta bintu birebire bihari, ubandaniza aho wari ugeze, bwana Frima. Nako mvuga ngo ku bijyanye n'agashimwe k'umumenyereza yaranze umwaka muri La Liga, kari agashimwe gakwiriye witwa Hans Flick, nkuko nyine ikinyamakuru Marca cakamuronkeje. N'ubushimwe bwagiye butangwa ndetse n'agashimwe katanzwe na La Liga nyine ubwako kahawe witwa Hans Flick. Umumenyereza yatahukanye igikombe, yagitahukanye yifashishije ya ekipe twabona ko mu ntango wamengo ntibishoboka. Buriya intango ya Barcelona kumwe witwa Dieter Hansi Flick, twabona umengo si ekipe ahubwo ije gutwara igikombe. Twabona umengo ahubwo basa n'abantu bariko baje kubaka, ahubwo bazotahukana igikombe umwaka ukurikira. Bivanye nuko yari umumenyereza yinjiye atoye ekipe, ukaja kuraba abakinyi agiye gukoresha, abenshi niba abakinyi bakiri jeune, ariko yabaye umumenyereza yaremye icizere muri abo bakinyi yari afise, arabakoresha aza gushika ku gikombe. Ndibaza ko iyo mvuze ngo si twese twari twiteze ko ekipe ya Barcelona izotahukana igikombe, nibaza ko ntaba mba mvuze ibintu bigaragara. Abenshi twarabibona ko bidashoboka bivanye n'imigwi bari bahanganye, ukarabana n'iyo ekipe ya Barcelona, ariko bivanye n'ubutwari bw'icyo Hansi Flick, kugera squad yari afise, akamenya ingene akinisha abasaza n'abakiri bato, akamenya ingene agera ikibazo c'ubwugarizi twabona nk'uko umengo ni ikibazo kigoye cyane, ariko akamenya akavuga ngo reka nza ndondere umukenyuro wo gutega turiya tuntu tw'amahoruje. Twari ingene umu adversaire akenshi ndamukura muri match. Burya iyo bagufatiye muri hors-jeu nk'inshuro zitatu, uratakara. Uratakara. Nzi ko N'ubundi nyene. Uwitwa Mbappe, match ya mbere yakinye akararira inshuro zishika 9, biriya bintu byaramukuye muri match. Cyane kabisa. Biriya bintu biragukura muri match. Baramwononye, biramwica pe. Cyane, yaratakaye rero. Tsinda ibitsindo bibiri userebuye ngo ibi turavuze. Biriya bintu birakwiye. Biraguca intege. Cyane. Gucinyitsa. Uracika intege. Rero nova ko uwitwa Hansi Flick, ubutwari yerekanye, uko kuntu yabaye umurongozi mwiza w'umugwi wa FC Barcelona, akoresha squad yiwe, amenya ingene yigera neza, amenya ingene apanga ubwugarizi, amenya ingene afata ingingo zimwe zimwe ziremereye, ahindura kipe ya Barcelona uburyo bakora imyimenyerezo, mu mumenyereza ari strict cyane. Nibaza ko yarabimerita kandi aha nibaza ko atabintu ni ibi ni ibintu bigaragara gusumba ku bakinyi. Ku bakinyi niho uba ubona amakenga ahari, ariko ku mumenyereza ku bwanje nta makenga ahari. Je ku bwanjye navuga ko Hansi Flick ubwa mbere na mbere shaka gusobanura icyo yabaye cyo muri Barcelona muri saison iheze ya 2024 2025, bari bahejeje gutakaza umugabo witwa Xavi Hernandez, nyuma yuko uyu mugabo yari yakoze ibigiye bitandukanye, abahisha igikombe ca La Liga Santander ava muri 2021 2022 agishika muri no equipe, ubwo Barca vyasa n'ivyamaze gusa n'ibisobangana, mugabo ukabona neza ngo Barcelona batanguye kubaho hari 2022 2023 murantunga kwa Xavi Hernandez atwara igikombe ca La Liga, ukabona neza ko Barcelona nibyo baranatwara igikombe, mugabo inyubako ziragoye zabo. Ubwo biraza gusaba ko umumenyereza aza gukora iyo bwabaga kugira ngo arabe yuko abakinnyi bashobora kubadugana muri ekipe nkuru, hanyuma ashobore kubaka ekipe. Nivyo aranabikora, adugana abakinnyi bagiye batandukanye, ubwo yari ahasanze abakinnyi nka ba Pedri Gonzalez, ba Pablo Gavira bari badugijwe n'umugabo witwa Ronald Koeman, hanyuma nawe araza aruhirira duza abandi bakinnyi bagiye batandukanye ba Marc Casado n'abandi benshi kugira ngo arabe yuko yukubaka neza ekipe ya FC Barcelona. Hanyuma Xavi muri saison 2023 2024 aca kogwa ko n'ikintu cyo kuguma agerageza abakinyi, agerageza abakinyi, agerageza abakinyi, biza kurangira adahaye Barcelona igikombe cya La Liga, baca baravuga ngo tuvireho, reka tugusezerere. Iyi Barcelona nyene yasa n'iyatanguye gucika intege, vyagaragara nk'aho umenga nta kintu ishobora kugera ko muri rusange, bivanye n'abakinyi ifise, bamwe barushe, abandi bariko bagira ibibazo by'imvune zigiye zitandukanye. Par exemple nk'umugabo witwa Pablo Gavi atakintu yamumariye, ba Marc Bernard atakintu bamumariye, ukabona neza ngo afise ibibazo bigiye bitandukanye. Hanyuma ugacura mbega ku ruhande rwiwe yaronse iki kugira ngo ekipe yitwa FC Barcelona yitware neza? Uyu mugabo witwa Hansi Flick. Mu mwaka wa 2024 yarose transfert novuga zitari nyinshi. Yawe umukinnyi yitwa Dani Carvajal Olmo yashitse mu kwezi kwa munani, ahabwa n'umugabo yitwa Wojciech, nibo bakinnyi bonyine bari bashitse muri ekipe ya FC Barcelona. Hanyuma gacobaza ngo Barca nabo batakaje bande? Bari bamaze gutakaza umugabo yitwa Oriol Romeu, Julian Araujo, Ilkay Gundogan, akagangu kitwa Faye kari gatijwe muri ekipe, nako karungitswe muri ekipe ya ajya ni Rennes, menga ni Rennes mu gihugu cy'Ubufaransa, umugabo witwa Victor Roque, umugabo witwa Clement Lenglet yagiye muri Atletico Madrid, Alex Vare yari yarungitswe mu ntizanyo, ndetse n'umugabo witwa Marcos Alonso yerekeje muri ekipe ya Celta Vigo. Hanyuma kandi anatakaza n'umukinnyi yitwa Ansu Fati, Pablo Torre, bobo basa n'abagiye bunyene. Reka nje kuri se ziheze, nabo bakinnyi bari bamaze gutakara. Mugabo wumva ngo muri ba bakinnyi Xavi Hernandez yari afise, uretse abagiye, uyu mugabo yinjije umugabo witwa Chesney, yinjiza nande na Daniel Olmo bonyene. Ugaca wibaza ngo ya ekipe yitwa Barcelona yarangiza saison iheze irushwa amanota hafi 10 na Real Madrid ya mbere, uwo mwaka iraza ikora iki by'ukuri kugira ngo yitware neza kuruta izindi? Hansi Flick aca aravuga ngo ikibazo kiri muri Barcelona, reka nubake uburyo bwanje bwo gukina. Aca arafata aravuga ngo reka mvange imikenyuro, reka dukine football ya Barcelona y'amapase, mugabo tuce tuyivanga na football yihuta kugira ngo dufavorize bamwe mu bakinnyi gukina umupira wabo bigende neza. Biza gutuma bivanye na style de jeu yinjijemwo, bifasha umukinnyi yitwa Raphinha canke Rafael Luis Diaz Berrol yarazi football yo kwiruka yakina muri Leeds United, biza gutuma Lamine Yamal azi football yo gukina ukoresheje ubugenegene bwinshi ndetse no gucenga no kunyaruka, biza gutuma Ferran Torres yarazi football yo guhagarara neza mu kibuga ndetse no gutsinda ibitsina no gukora cyane, bose bafatwa no koroherwa muri style de jeu zabo bisangamo bakina, kubera ko biragoye ko Raphinha azo gukinira football nziza muri jeu y'imifururiza abakinnyi batandatu bari muri defense yabo, biragoye ko abaca ko ntazi gucenga cyane. Ntavyazi cyane. Mugabo iyo bimusabye kwa kundi ivuga ngo reka dukubite aga contre attaque, Raphinha aca ashirako akakora akavuga ngo pundi puru, aho hantu turahemeranya cyane. Ni n'umuntu anyaruka cyane, bisaba mu masegonda angana gute uzoza gusanga Raphinha yamaze kugera muri surface. Igitsindo ngira ngo barabonye kwa Benfica ingene yabatsinze igitsindo. Kiriya gitsindo kizoguma mu mitwe y'abantu. Cyaragiye uravye ukuntu yaduze iriya contre attaque, ukuntu yahagaze, ukuntu yarindiriye umupira, anibaza ko ajya ahantu niho hakonfirmye ko Raphinha finalement yabaye umukinnyi yahindutse cyane. Cyane kabisa. Yahindutse cyane ku ntwaro y'uwita Hansi Flick. Hansi Flick kandi umukinnyi anyaruka mu bisanzwe. Ubundi witwa navuga ngo Raphinha kiri ku ngoma y'uwitwa navuga ngo Xavi Hernandez, yarazi iminsi yose ku minota 60 ateza ko karamusohora. Mugabo aje kwa Hans Flick, Hans Flick ndibuka ko akinjira muri equipe FC Barcelona yaje avuga ngo uno munsi umukinyi wewe wese azoronka umwanya uwo ari we wose, muga kuwuronka nawe azoronka no kubera ko yagize iki, yawukoreye. Uramaze kubona aba hari udupira abakobwa bakina ino mu gisagara, ngira ntatwo bakina, canke barashobora kuba badukina abanyeshuri kare, niho bari badukina ino, baba bari occupé no gutambuka mw'ibarabara, amabisi ntahave yica umuntu canke ngo amatagisi abagonge. Aha biragoye, mbwa hiyi iwacu canke par exemple nk'Igitega, uza gusanga abanyeshuri bavuye ku mashuri, hari udupira bagenda barakina, batwita ngo ni ugutera ngo ibintu ngo vyo guswata ibintu mwe n'ibyo. Twukunye. Amanama wasanga n'abahungu bariko barabikina, kubera wasanga bariko mukina imikino hafi imwe tukiri batonya. Bijya niho bagutera agapira, hanyuma wowe gusa ugaca usimba ukaja ku ruhande, ako gapira kakarengana. Ubundi Hansi Flick yazanye umukino mu badefenseri ba Barcelona wo gucunda agapira nk'aho umenga uriko ukina manage, ku buryo bakubwira ngo muri abadefenseri, sinkeneye ko muza kwirirwa muriruka cyane, ndakeneye mwe gusa ko muza kuraba ngo duhagaze gute, muze gukubita nk'abaswata amanage, mwe gusa murabe yuko mutumbirana ku murongo umwe, hanyuma ibindi bintu birikora. Byace bituma buri mudefenseri wa Barcelona ari Pau Cubarsi. Ndabiri match Pau Cubarsi akinye ku myaka afise. Muga Pau Cubarsi ntiyigeze yerekana uburuhe bwinshi ngo mu byo akina. Ahubwo yerekanye ko umengo ni wa mukino uvuga ngo yaramaze nka saison ishika kuri 5 ariko arakina umupira w'amaguru, kandi abantu nk'umukinnyi w'umu titulaire. Yego, nta buruhe na buke yigeze agira. Cyane. Inigo Martinez yabaye umukinnyi mwiza muri Barcelona kurenza uko twari tumuzi muri Bilbao, ku buryo twavuga ngo niyamara muri Barca izindi saison 3, yakabaye ari umukinnyi twafata mu bakinnyi beza mu mateka ya Barcelona. Erega Patrick, burya ikintu kijanye na fatigue y'abakinyi akenshi kiva ku kuba arimwe mwama muriko mwiruka ku mupira. Ubundi ekipe ifise possession, ekipe iguma iba ifise umupira, muratuje. Uba utuje cyane. N'ama déplacements make ugira. Ego. Mugabo uzi kuri ya ekipe wama ukinira kuri pression, wama uriko ukinira kurondera umupira, aho hantu biragoye cyane. Ego, Barcelona bari ekipe ifise football nziza, mugabo ituzuye neza, kubera ko abakinnyi bamwe canke qualité zimwe zimwe zasa n'izibuze. Vyasavye ko Pedri Gonzalez aza gufasha kuzibira, ava kuri ya nimero yiwe 8 yamuhatira gufasha bagenzi be cane cane mu busatirizi. Baramubwira ngo dufashe kumera nk'ugaruka gatonya inyuma, utwubakire je uri kumwe na Frenkie de Jong, hanyuma hagati imbere tuhatereke umukinnyi umwe ari Dani Olmo canke umugabo witwa Fermin Lopez. Byari bigoye rero ko muri ico gihe ko Barca bashobora gufata imipira yose bakayihagarikira hagati mu kibuga, kubera ko abakinnyi bakabaye baje kuzuza iyo surnombre yo hagati bameze nk'abasubiye inyuma. Ndavuga Pedro Gonzalez n'umugabo witwa Frenkie de Jong. Ibi vyaciye bikwega iki? Vyaciye bikwegera Barca ko ama ekipe hafi yose aba afise ubushobozi bwo gukwiribara hagati, agashobora kwitanga ku basatirizi bo ku mpande, bakaja gutsinda ibitsindo. Muga Barca baca bafatwa na ya style de jeu y'umugabo yitwa Hansi Flick, ibwira abakinnyi ngo nubwo abakinnyi bo hagati bananiwe gufata ino ballon, mwe mube maso gusa, mutonde kuri wa murongo, ibindi biraza kwikora. Rero novuga ko Hansi Flick yazanye uburyo bushasha bwo gukina muri Barcelona, inyubako nshasha zino ekipe, aca bazana n'umutekano ku buryo abakinnyi babiri bashobora kumara match zose za saison bataragaragaza uburuhe, kubera ko imikino bariko barakina itabaruhisha. Vyatumye abakinnyi benshi bitwa beza, banagaragara nka beza, bataruha. Ukabona ngo umukinnyi kifite imyaka cumi n'ingahe ka Gerard Martin nikariko karakinishwa mu myaka 22, mugabo arakinye saison yose, nta n'uburuhe na buto yigera agaragaza, kubera ko arabizi neza ko bimwe vyo kuguma wiruka ku basatirizi, tujye kunigana mpaka muri défense yanje, nta bihari ntawo. Niyaba yarenganye, nta kundi, turinjijwe ibitsindo, mugara majorité turaza kuhagarika. None bavuga ko uravye mu nyubako zakozwe muri Liga Santander, umugabo witwa Hansi Flick yakoze ibitangaza kabisa bitandukanye n'ivyo abandi bamenyereza bakoze, kanatsinda bice barabana risi, atwara n'igikombe gikuru c'ihiganwa. Yes, nuko kabisa bimeze. Nuko witwa Hans Flick muri meza novuga ngo asanzwe amenyereza ino ekipe yitwa FC Barcelona, kwa mukino uvuga ngo kuba yigenza neza kuruta abandi bamenyereza muri ekipe novuga ngo ya FC Barcelona, azwi ku izina rya Hans Flick, menyereza novuga ngo asanzwe ava mu gihugu c'Ubudagi. Nuko nibaza ko mwashoboye kuba muravyumva yuko Hans Flick nimba yashoboye kuba atwaye kano gashimwe, novuga ngo aragashimwe yashoboye kuba amerita cyane 100%. Tutarava kwa Barcelona nyene, amakuru uvuga ngo yuriko aritoza azwi ku izina rya Victor Font, benshi baramuzi kugeza muri kino gihe, niwe yavuze amakuru canke yavuze amajambo yatangaje abantu batari bake, canke wanashaka afise icyo asigura. Nuko yabwiye ko avuga ngo ati Joan Laporta buriya yakoze navuga ngo amakosa da menshi cyane muri ekipe navuga ngo FC Barcelona. Mu makosa navuga ngo yakoze, aravuga ati nta kuntu ushobora kuba uriko uranyumvira ko ushobora kuba worekuriza nka Lionel Messi akagenda muri ekipe yitwa nka Paris Saint-Germain, umukuye muri ekipe navuga ngo nka ekipe FC Barcelona, wa mukinyi wanashaka bigaragara ko ashobora kuba yoshobora kuba yigenza yuko ari wa mukinyi uvuga ngo vyerekana ko ari umu légende muri ekipe navuga ngo ya FC Barcelona. Uno munsi Filimaduwe, uwitwa Victor Font aritoza gushira kuzoshira kuba abo mu president uvuga ngo wino ekipe yitwa FC Barcelona, bigaragara ko avuga ati buriya witwa Joan Laporta yakoze amakosa yo gushira kurekura Lionel Messi. Aravuga ati Laporta yari afise amahitamwo hagati ya Lionel Messi na Florentino Perez, ariko we ubwiwe yahisemo izina rya Florentino Perez. Umve bino bintu avuga, ni amajambo ashaka kuri abiri, uvyumve filime. Aravuga ati witwa Joan Laporta yakoze amakosa menshi muri akambere. Aca yongera avuga ati kurekura izina rya Lionel Messi rikaja muri ekipi yitwa Paris Saint-Germain ni ikosa yakoze mu makosa menshi. Aca avuga neza, avuga ati guhitamwo Lionel Messi no guhitamwo Florentino Perez, yahisemo Florentino Perez, uriye guhitamwo witwa nde? Lionel Messi. Ivyo bintu muca muvyumva igituma ko avuga ngo yahisemo Florentino Perez. Baca bivuga byane vyabaye byo kurondera ngo Super League. Iri ni rya higanwa ryabo. Kuyaga uca uvyumva icyo bashatse kuvuga ko. Rero kuvuga ngo uno munsi ariko aritoza, mugabo kwitoza kwiwe ariko amera nk'uriko aracafuza ubusanzwe hari witwa Laporta. Kino kintu tuvuge ko yoba kagikora mu gucafuza Barcelona, canke n'ivyo ariko aravuga vyoba ari vyo? Amakosa yakoze yoba ari amakosa nyene yakoze, nkuko twabonye n'uwo wasanga warahari muri équipe FC Barcelona, warahari novuga ngo imbere yuko Joan Laporta ashobora kuhaza, yari yakoze amakosa, akaza kuza ba Ousmane Dembele, abakinnyi atandukanye ataco babamariye, bakura kwa Borussia Dortmund n'abandi mazina atandukanye. Uno munsi ureka aritoza, twanabonye n'uwitwa Xavi Hernandez ari inyuma yiwe. Amushigikiye. Amushigikiye, avuga ati: Wewe Laporte sindanakuzi, nje ndi inyuma yitwa Victor Font." Uno munsi amajambo yavuze, amakosa, avuga ati yakoze amakosa menshi, ati mu makosa menshi yakoze ni ukurekura izina rya Lionel Messi. Eske bino bintu za kuba ishusho imeze gute? Vyoba ari vyo amakosa yari yakoze, canke ni ukumucafuza kugira ngo abantu bamutore, bazotore witwa Victor Font? Bo, ikintu citwiganwa kiba kirimo rivalité. Ikintu c'amatora naco kirimo rivalité ku bantu baba bariko baritoza. Nimba ndiko nditoza, singomba kuvuga qualité ziwawe nubwo noba ndazibona. Urazirengagiza izo qualité zanjye. Ibintu vyawe vizo wakoze kiri muri ako kanya ntavyo mbanza.